أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم والكتاب المبين إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين رحمة من ربك إنه هو السميع العليم رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين لا إله إلا هو يحيي ويميت ربكم ورب آبائكم الأولين بل هم في شك يلعبون فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين يغشى الناس هذا عذاب أليم ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون أنى لهم الذكرى وقد جاءهم رسول مبين ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون إنا كاشف العذاب قليلا إنكم عائدون يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم أن أدوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين وأن لا تعلوا على الله إني آتيكم بسلطان مبين وإني عذت بربي وربكم أن ترجمون وإن لم تؤمنوا لي فاعتزلون فدعا ربه أن هؤلاء قوم مجرمون فأسري بعبادي ليلا إنكم متبعون واترك البحر رهوا إنهم جند مغرقون كم تركوا من جنات وعيون وزروع ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين كذلك وأورثناها قوما آخرين فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منذرين ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المحين من فرعون إنه كان عاليا من المسرفين ولقد اخترناهم على علم على العالمين وآتيناهم من الآيات ما فيه بلاء مبين إن هؤلاء ليقولون إن هي إلا موتتنا الأولى وما نحن بمنشرين فأتوا بآبائنا إن كنتم صادقين أهم خير أم قوم تبع والذين من قبلهم أهلكناهم إنهم كانوا مجرمين وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين يوم لا يغني مولا عن مولا شيئا ولا هم ينصرون إلا من رحم الله إنه هو العزيز الرحيم إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم
ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم ذق إنك أنت العزيز الكريم إن هذا ما كنتم به تمترون إن المتقين في مقام أمين في جنات وعيون يلبسون من سندس واستبرق متقابلين كذلك وزوجناهم بحور عين يدعون فيها بكل فاكهة آمنين لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى ووقاهم عذاب الجحيم فضلا من ربك ذلك هو الفوز العظيم فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون فارتقب إنهم مرتقبون صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء وبقوتك التي قهرت بها كل شيء وخضع لها كل شيء وذل لها كل شيء وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء وبعزتك التي لا يقوم لها شيء وبعظمتك التي ملأت كل شيء وبسلطانك الذي على كل شيء وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء وبعلمك الذي أحاط بكل شيء وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء يا نور يا قدوس يا أول الأولين ويا آخر الآخرين. اللهم اغفر لي الذنوب التي تحتق الإثم. اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل النقام. اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعم. اللهم اغفر لي الذنوب التي تحبس الدعاء. اللهم اغفر لي الذنوب التي تقطع الرجاء. اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء. اللهم اغفر لي كل ذنب أذنبته وكل خطيئة أخطأتها. اللهم إني أتقرب إليك بذكرك واستشفع بك إلى نفسك وأسألك بجودك أن تدنعني من قربك وأن توزعني شكرك وأن تلهمني ذكرك.
اللهم إني أسألك سؤال خاضع متذلل خاشع متضرع أن تسامحني وترحمني وتجعلني بقسمك راضيا قانعا وفي جميع الأحوال متواضعا. اللهم وأسألك سؤال من اشتدت فاقته وأنزل بك عند الشدائد حاجته وعزم فيما عندك رغبته. اللهم عزم سلطانك وعلى مكانك وخفي مكرك وزهر أمرك وغلب قهرك وجرت قدرتك ولا يمكن الفرار من حكومتك. اللهم لا أجد لذنوبي غافرا ولا لقبائه ساترا ولا لشيء من عملي القبيح بالحسن مبدلا غيرك. لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك ظلمت نفسي وتجرأت بجهلي وسكنت إلى قديم ذكرك لومنك علي. اللهم مولاي كم من قبيح سترته وكم من فاده من البلاء يقلته وكم من إثار وقيته وكم من مكروه دفعته وكم من ثناء جميل لست أحلى له نشرته. اللهم عزم بلائي وعفرت بسوء حالي وقصرت بأعمالي وقعدت بأغلالي وحبسني النفس بعد عملي وخدتني الدنيا بغرورها ونفسي بجنايتها ومثالي. يا سيدي فأسألك بعزتك أن لا يحجب عنك دعائي سوء عملي وفعالي ولا تفضحني بخفي ما اطلعت عليه من سري ولا تعجلني بالعقوبة على ما عملته في خلواتي من سوء فعلي وإساءتي ودوام تفريطي وجهالتي وكثرة شهواتي وغفلتي. وكن اللهم بعزتك لي في كل الأحوال رؤوفا وعلي في جميع الأمور يطوفا. إلهي وربي من لغيرك أسأله كشف الضر والنظر في أمري. إلهي ومولاي أجريت علي حكم اتبعت فيه هوى نفسي ولم أحترس فيه من تزيين عدوي فغرني بما أحوى وأسأده على ذلك القضاء فتجاوزت بما جرى لي من ذلك بعد حدودك وخالفت بعض أوامرك. فلك الحمد علي في جميع ذلك ولا حجة لي فيما جرى علي فيه قضاؤك وألزمني حكمك وبلاؤك. وقد أتيتك يا إلهي بعد تقصيري وإسرافي على نفسي معتذرا نادما منكسرا مستقيلا مستغفرا منيبا مقرا مذعنا معترفا لا أجد مفرا مما كان مني ولا مفزا نتوجه إليه في أمري غير قبولك عذري وإدخالك إياي في ساعة من رحمتك. اللهم فاقبل عذري وارحم شدة ذري وفكني من شد وثاقي. يا رب ارحم ضعف بدني ورقة جلدي ودقة عزمي
يا من بدأ خلقي وذكري وتربيتي وبري وتغذيتي هب لي الابتداء كرمك وسالف برك بي يا إلهي وسيدي وربي أتراك معذب بنارك بعد توحيدك وبعد من طوى عليه قلبي من معرفتك ولهج به لساني من ذكرك واعتقده ضميري من حبك وبعد صدق اعترافي ودعائي خاضعا لربوبيتك هيهات أنت أكرم من أن تضيع من ربيته أو تبعد من أدنيته أو تشرد من عاويته أو تسلم إلى البلاء من كفيته ورحمته وليت شعري يا سيدي وإلهي ومولاي أتسلط النار على وجوه خرت لعظمتك ساجدا ولا ألسن نطقت بتوحيدك صادقا وبشكرك مادها ولا قلوب اعترفت بإلهيتك محققا ولا ضمائر حوت من العلم بك حتى صارت خاشعة وعلى جوارها سات الأوطان تعبدك طاية وأشارت باستغفارك مذئنا ما هكذا الظن بك ولا أخبرنا بفضلك عنك يا كريم يا ربي وأنت تعلم ضعفي عن قليل من بلاء الدنيا وعقوباتها وما يجري فيها من المكاره على أهلها لا أن ذلك بلاء ومكروه قليل مكسوه يسير بقاء كثير مدة فكيف احتمالي لبلاء الآخرة وجليل وقوع المكاره فيها وهو بلاء تطول مدة ويدوم مقامه ولا يخفف عن أهله لأنه لا يكون إلا عن غضبك وانتقامك وسخطك وهذا ما لا تقوم له السماوات والأرض يا سيدي فكيف بي وأنا عبدك الضعيف الذليل الحقير المسكين المستكين يا إلهي وربي وسيدي ومولاي لأي الأمور إليك أشكو ولما من هذا الجوع أبكي لعليم العذاب وشدته أم لطول البلاء ومدته فلا إن سيرتني للعقوبات مع أعدائك وجمعت بيني وبين أهل بلائك وفرقت بيني وبين أحبائك وأوليائك فهبني يا إلهي وسيدي ومولاي وربي صبرت على عذابك فكيف أصبر على فراقك وهبني صبرت على حر نارك فكيف أصبر عن النظر إلى كرامتك أم كيف أسكن في النار ورجائي عفوك فبعزتك يا سيدي ومولاي أقسم صادقا لئن تركتني ناطقا لازجن إليك بين أهلها زجيج العاملين ولا أصرخن إليك صراخ المستصرخين ولا أبكين عليك بكاء الفاقدين ولا أنادينك إن كنت يا ولي المؤمنين يا غاية الأعمال العارفين يا غياث المستغيثين يا حبيب قلوب الصادقين ويا إله العالمين
أفتراك سبحانك يا إلهي وبحمدك تسمع فيها صوت عبد مسلم سجن فيها بمخالفتي وذاك تعمى بها بمعصيتي وحبس بين أطباقها بجرمه وجريرتي وهو يزج إليك زجيج مؤمل لرحمتك ويناديك بلسان أهل توحيدك ويتوسل إليك بربوبيتك يا مولاي فكيف يبقى في العذاب وهو يرجو ما سلف من حلمك ورأفتك أم كيف تؤلمه النار وهو يعمل فضلك ورحمتك أم كيف يهركه لهيبها وأنت تسمع صوته وترى مكانه أم كيف يشتمل عليه زفيرها وأنت تعلم ضعفه أم كيف يتقلقل بين أطباقها وأنت تعلم صدقه أم كيف تزجره زبانيتها وهو يناديك يا رباه أم كيف يرجو فضلك في إتكه منها فتتركه فيها هيهات ما ذلك الظن بك ولا المعروف من فضلك ولا مشبه لما عملت به الموحدين من برك وإحسانك وباليقين أكتو لولا ما حكمت به من تعذيب جاهديك وقضيت به من إخلاد معانديك لجعلت النار كلها بردا وسلاما وما كان لأحد فيها مقرا ولا مقاما لكنك تقدست أسماؤك أقسمت أن تملأها من الكافرين من الجنة والناس أجمعين وأن تخلد فيها المعاندين وأنت جل ثناؤك قلت مبتدئا وتطولت بالإنعام متكرما أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون إلهي وسيدي فأسألك بالقدرة التي قدرتها وبالقضية التي حتمتها وحكمتها وغلبت من عليه أجريتها أن تهب لي في هذه الليلة وفي هذه الساعة كل جرم أجرمته وكل ذنب أذنبته وكل قبيح أسررته وكل جهل عملته كتمته أو أعلنته أخفيته أو أظهرته وكل سيئة أمرت بإثباتها الكرام الكاتبين الذين وكلتهم بحفظ ما يكون مني وجعلتهم شهودا علي مع جواره وأنت الرقيب علي من ورائهم والشاهد لما خفي عنهم وبرحمتك أخفيته وبفضلك سترته وأن توفر حظي من كل خير أنزلته أو إحسان فضلته أو بر نشرته أو رزق بسطته أو ذنب تغفره أو خطأ تستره يا ربي يا ربي يا رب يا إلهي وسيدي ومولاي ومالك رقي يا من بيده ناصيتي يا عليما بذري ومسكنتي يا خبيرا بفقري وفاقتي يا ربي يا ربي يا رب أسألك بحقك وقدسك وعظم صفاتك وأسمائك أن تجعل أوقاتي من الليل والنهار بذكرك معمورا
وبخدمتك موصولة وأعمالي عندك مقبولة حتى تكون أعمالي وأورادي كلها وردا واحدا وحالي في خدمتك سرمدا. يا سيدي يا من عليه معولي يا من إليه شكوت أحوالي يا ربي يا ربي يا رب قوي على خدمتك جوارحي واشتد على العزيمة جوانه وهب لي الجد في خشيتك والدوام في الاتصال بخدمتك حتى أسرع إليك في ميادين السابقين وأسرع إليك في المبارزين وأشتاق إلى قربك في المشتاقين وأدنو منك دنو المخلصين وأخافك مخافة الموقنين وأجتمع في جوارك مع المؤمنين. اللهم ومن أرادني بسوء فرد ومن كادني فكد واجعلني من أحسن عبيدك نصيبا عندك وأقربهم منزلة منك وأخصهم زلفة لديك فإنه لا ينال ذلك إلا بفضلك وجد لي بجودك وعطف علي بمجدك واحفظني برحمتك واجعل لساني بذكرك لهجا وقلبي بحبك متيما ومن علي بحسن إجابتك وأكلني عثرتي واغفر لي زلتي فإنك قضيت على عبادك بعبادتك وأمرتهم بدعائك وزمنت لهم الإجابة وإليك يا ربي نصبت وجهي وإليك يا ربي مددت يدي فبعزتك استجب لدعائي وبلغني مناي ولا تقطع من فضلك رجائي واكفني شر الجن والإنس من أعدائي. يا سريع الرضا اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء فإنك فعال لما تشاء. يا من اسمه دواء وذكره شفاء وطاعته غنى ارحم من رأس ماله الرجاء وسلاؤه البكاء. يا سابغ النعم يا دافع النقام يا نور المستوحشين في الظلام يا عالما لا يعلم صل على محمد وآل محمد وافعل بي ما أنت أهله وصلى الله على رسوله والأئمة الميامين من آله وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. سورة المباركة الفاتحة. محمد وآل محمد صلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد.
کرم مانگتا ہوں، دعا مانگتا ہوں، الہی میں تجھ سے دعا مانگتا ہوں، کرم مانگتا ہوں، دعا مانگتا ہوں، الہی میں تجھ سے دعا مانگتا ہوں، عطا کر تو شان کریمی کا صدقہ، دلا دے الہی رحیمی کا صدقہ، نہ مانگوں گا تجھ سے تو مانگوں گا کس سے، نہ مانگوں گا تجھ سے تو مانگوں گا کس سے، تیرا ہوں میں تجھے سے دعا مانگتا ہوں، کرم مانگتا ہوں، دعا مانگتا ہوں، الہی میں تجھ سے دعا مانگتا ہوں، الہی تجھے واسطہ پنجتن کا، الہی تجھے واسطہ پنجتن کا، ہو شاد با گنچا دلوں کے، یہ دامن ہمارے مرادوں سے بھر دے، یہ دامن ہمارے مرادوں سے بھر دے، کرم کی نظر سے دعا مانگتا ہوں، کرم مانگتا ہوں، دعا مانگتا ہوں، الہی میں تجھ سے دعا مانگتا ہوں، جو مفلس ہے ان کو تو دولت عطا کر، جو بیمار ہے ان کو صحت عطا کر، غریبوں پہ تو رحم کر یا الہی، مریضوں کے خاطر شفا مانگتا ہوں، کرم مانگتا ہوں، دعا مانگتا ہوں، الہی میں تجھ سے دعا مانگتا ہوں، الہی ہمیں شاد مسرور رکھنا، الہی ہمیں شاد مسرور رکھنا،
بلاؤں سے ہم کو سدا دور رکھنا، پریشانیاں ہم کو غیر ہوئے، پریشانیوں سے دعا مانگتا ہوں، کرم مانگتا ہوں، دعا مانگتا ہوں، الہی میں تجھ سے دعا مانگتا ہوں۔ ہوا ہے نہ مایوس تیرا سوالی، نہیں تیرے در سے پھرا کوئی خالی، انہیں التجا ایک میری خاطر، میں سب کے لیے یہ دعا مانگتا ہوں، کرم مانگتا ہوں، دعا مانگتا ہوں، الہی میں تجھ سے دعا مانگتا ہوں۔ بے حق کے علی وہ بے حق کے پیمبر، بے حق کے بطول و شبر و شبر، قسم تجھ سے دلی، قسم تجھ سے دلی، بدعا مانگتا ہوں، قسم 14 معصوم کے دے الہی، قسم 14 معصوم کے دے الہی، کرم مانگتا ہوں، دعا مانگتا ہوں، الہی میں تجھ سے دعا مانگتا ہوں، کرم مانگتا ہوں، دعا مانگتا ہوں، الہی میں تجھ سے دعا مانگتا ہوں۔ محمد وآل محمد صلوات اللہم صلی اللہ۔ Brother Mohammed Kermali, my elders, brothers, sisters in Iman, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Surah Fatiha is requested for all the names listed on the screen in Qul Arwahil Mu'mineen wal Mu'minat, Sawab al-Fatiha. Ayat Ma Yajibun is requested for all the names listed on the screen and whoever is in need of it here and elsewhere. Let us all recite it together. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amman yujibul muztarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amman yujibul muztarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. أَمَّنْ يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَاهُ وَيَكْشِفُ السُّوءَ
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء اللهم صل على محمد وآل محمد. Now let us invite Brother Mohammed Kermali to come forward and recite tonight's Majlis. Brother Muhammad wa Ali Muhammad, Salawat. رحم الله من قرأ سورة مباركة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي لا يبلغ مدهته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون. الذي لا يدركه بعد الهمم ولا يناله غوص الفتن. الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا أجل ممدود. فترى الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته ووتد بالصخور ميدان أرضه. ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على الرسول الأنام الرسول المكي المدني القرشي الحاشمي العربي سيد العرب والعجم سيدنا وحبيبنا وطبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا هادينا ومولانا المصطفى الأمجد المحمود الأحمد أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المأسومين المذنومين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. آمنا بالله. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. My respected elders, brothers and sisters in Islam, Assalamu alaikum jami'an wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala in the 103rd verse of Surah Al-Imran in the Holy Quran says, Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, wa'atasimu, and hold on fast. Wa'atasimu bihablillahi jami'an. Hold on fast to the rope of Allah, jami'an, all of you together. Wala tafarraqu, and do not be divided amongst yourselves. As we have heard time and time again, Islam is not just a religion for us. It's not just a faith that we follow part-time, on a part-time basis. But Islam is a way of life for us. Islam is a way to lead a perfect and fulfilling life. It is a gift from Allah subhanahu wa ta'ala, which, if we utilize it in the way that it is meant to be utilized, can bring us together in peace and in harmony, both on an individual basis as well as on a community basis. And of course, this depends on the individuals fulfilling their responsibilities in order to bring the community at peace. The heart of the community is the faith that binds it together, is the faith that pulls it together, that educates it to worship and to praise Allah subhanahu wa ta'ala. And this is emphasized, as we know, in many areas of Islam. We see the majalis that we gather together for. We see the salatul jama'ah, the congregational prayers. We see the madrasa, the other community gatherings that are so important and that bring people together. This is where the heart of the community comes together. And the strength of the community, likewise, is also dependent on the unity of the people. We all know the English saying, divide and conquer. That if you want to defeat a group of people, then first what you have to do is make them argue. You have to make them quarrel amongst themselves. And we see that oftentimes this is what the world does. To the Muslim community, for example, to the worldwide Muslim community of Islam. And we need to learn from this, and we need to always be able to stand up and to be unified as a Muslim ummah and as a Muslim community. The community is not only that, but it's also
On an individual basis, it's a test for each and every one of us. It's a test of our decision making, it's a test of temptations, various different tests that the community brings together for us as well, that we have to navigate through in order to better ourselves and to bring ourselves closer to Allah subhanahu wa ta'ala. There was once a man who lived within a community, and then he decided it was too much for him. And he wanted to spend more time just worshipping Allah, and he went and he made himself a hermit. And he went into a cave far away from everyone. And he stayed there for many years. And he stayed there and he prayed and he fasted and he worshipped Allah subhanahu wa ta'ala. And one day a passerby came by this cave and he saw this man and he asked him that, why are you living here in the middle of nowhere? And the man replied that, over here I find it a lot easier to not commit sins. I find it easier to please Allah subhanahu wa ta'ala. I haven't done any ghibah, I haven't done any fitna or fasad, I haven't become angry, I haven't insulted anybody. I have become a very pious person, he was telling the passerby. And the visitor was laughing at him. And he said, you're only fooling yourself. Because to live with people is a test of how you can conduct yourself with them and within the community. Whether you can forgive someone who is bad to you, whether you can refrain from entering into that juicy conversation when people are doing ghibah and backbiting. What you're doing is just running away. You're just missing the test altogether. It's like someone who has an examination in school and they don't go to school and they miss the test. And then they go and they tell everyone, I didn't fail the exam. Of course you didn't fail the exam because you didn't take the exam in the first place. And so it's important for us, even though there are tests and there are challenges within living in a community, it's important for us to do that and to be able to navigate those tests so that we can improve ourselves and make ourselves better in the eyes of Allah subhanahu wa ta'ala. Now, as a whole, there are many ways that a person can choose to conduct themselves and to act and to behave in a society or in a community. And the essence of everything that we do has to be based on that moral code that we have to want for others what we want for ourselves. That we have to consider the underlying needs of our brothers and sisters and remember that Islam is this model of unity for us. That Islam is this teaching of togetherness for us, so that then we can act accordingly and we can bring about the barakah and the rahmah and the mercy of Allah subhanahu wa ta'ala both on us as individuals as well as on the whole community. Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam has said, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, as related in Al-Taj, volume 2, page 136. And this is again a hadith that is very well known to us, but one that behooves us to think about, where he says, إِنَّمَا الْمُؤْمِنُونَ فِي تَرَاحُمِهِمْ وَتَعَاطُفِهِمْ بِمَنْزِلَةِ الْجَسَدِ الْوَاحِدِ, where he says that surely the believers, in relation to the mercy and compassion and the affection that they show for one another, they are just like one body. That all the mu'mineen are like one body. And if one part of this body is feeling pain, then the rest of the body should feel pain as well. That one part of the body that is feeling pain complains to the rest of the body. The rest of the body knows what is happening, and they can then try and help, and they can aid, and they can do whatever they can to help that hurt or injured part of the body. And to this end, for us, living in a community, each one of us has a responsibility towards each other, to live by the Islamic social codes, to maintain justice, to respect the rights of one another. And at any time, if somebody is facing troubles, is in difficulties, then it is upon us as individuals within that same community to go to their aid and to feel that pain and to share within that person's grief as well. And of course, these are the things that we can do for the community. But in addition to that, in addition to this unity that being an active part of the community fosters, in addition, we as individuals also need the community for ourselves. We need it for our own spiritual guidance purposes. Because without the community, we might even lose whatever little bit of faith that we have within us. If we stay away for too long, that faith also might end up going away. There's another story that there was once a member of a certain community who previously had been attending the majalis and the gatherings regularly. And they stopped going completely, perhaps due to some dispute or some misunderstanding, whatever it might be. This person stopped attending the masjid.
And after a few weeks of not seeing this person, the Shaykh decided to go and visit him. And it was a cold evening, and the Shaykh went to his home and he found him sitting all alone at home by his fireplace, keeping himself warm. And so the man saw that the Shaykh had come. He guessed the reason as to why the Shaykh is coming to visit me. And he welcomed him and he led him to a comfortable chair near the fireplace and he waited. And the Shaykh made himself comfortable and he sat there, but he did not say anything. And in the silence, both of them looked at the dancing flames on the fireplace. And after some minutes, the Shaykh took the fire tongs and carefully he picked up one brightly burning coal of ember and he placed it to one side of the fireplace by itself. And then he sat back in his chair and was silent. And the man watched with quiet contemplation, wondering what was happening. And he saw that this one lone ember that was placed on the side, it began to flicker and its light began to diminish. And then slowly, slowly there was a little bit of a glow, and then finally the fire was extinguished. And that ember, that particular piece of coal was cold and dead. And nobody had said a word this whole time, since the Shaykh had first come. And he looked at his watch and he decided it was now time to leave, and he slowly stood up and he picked that cold, dead piece of coal and put it back in the middle of the fireplace. And immediately he saw that it began to glow once more with the light and with the fire and the warmth of the burning coals around it. And as the Shaykh reached the door and he was about to leave, the man finally broke the silence and he told him, "Thank you so much for your fiery khutbah. Inshallah, you will find me back in the masjid starting from tomorrow." And so we see that, like this man, we are in need of the community to keep our fire burning bright, to keep that guidance that is within us, to keep that faith that is within us going and going and going. For it is the motivation and it is the togetherness and it's the community that is the togetherness when we come together that helps us to keep going, especially in times of trials and tribulation. That we need the community, but in addition, the community also needs each one of us to play our individual parts. The community is like that football team, that for the team to be successful, it needs the quarterback and the running back and the tight ends and all the various positions, the defensive line, all of them have to play well. And if they all play well, then the team will consistently do well. And the key to that is for each individual member of the community to find their part, to find what it is that they can do, and to then contribute towards the society and towards the community and towards the team that we are all a part of. Let's look at this through the lens of a classic story, one that I know that all of you know, so that we can learn from its teachings. So once upon a time, there was a hare and a tortoise. And I'm sure you're wondering, what does the hare and the tortoise have anything to do with community? And inshallah we'll find out. That this tortoise and a hare had an argument about who could run the fastest. And so they decided to settle the argument with a race, and they agreed on a route and they started the race. So the hare ran ahead as fast as he could, of course much faster than the tortoise, and he ran for some time. And then he looked back and he saw that the tortoise is very, very far behind. So he thought, I have some time to myself, I can rest, and then I'll continue and I'll finish the race. And so he sat under a tree and he was relaxing and he fell asleep. And of course the tortoise comes along, he overtakes the hare who is sleeping, and soon he finishes the race, and the hare wakes up and he realizes that he has lost the race. And the moral, as we all know from this story, as we heard growing up, that slow and steady wins the race. This is the version of the story that everyone has heard and that we've all grown up with, right? But what we perhaps don't know is that there is more to the story. There are things that happen after this, and this is where it starts to get interesting. So the hare now is disappointed that he has lost the race. And he begins to think, and he does some self-introspection. And he realizes that he lost the race because he had been overconfident and he had been careless. And if he had not taken things for granted, there is no way that the hare would have lost to the tortoise. And so he decided that I'm going to challenge the tortoise again. And so he went and he challenged the tortoise to another race. And this time, the hare ran as fast as he could,
He was not careless, he was not overconfident, he did not stop to rest. He ran from the beginning to the end without stopping, and he won the race by several miles. And the moral of this portion of the story is that fast and consistent will always beat slow and steady. That it's okay to be slow and steady, but sometimes you have to push things along a little bit. And what does this translate to on a community level? That we shouldn't take things for granted, and more importantly, that we shouldn't wait for things to happen. If you want something to happen, then you go out and you make it happen. Mosques will not be built by themselves. Events will not be organized by themselves. Tabligh will not be done by itself. Islam will not reach the masses and the people just by us all sitting back and waiting. We can't just sit back and say, somebody else is going to do it. We have to take the initiative and say, I will do it, or we will do it, and come together to get those things done. But the story doesn't even end there, because now it's the tortoise's turn to do a little bit of thinking and some self-introspection. And the tortoise realizes that there is no way that he can win this race in its current format. And so he decides to challenge the hare to another race with a slightly different route. And the hare agreed. He thought, what? I'm so much faster than the tortoise, I can beat him at any race. So they started off. And in keeping with his self-made commitment to excellence, the hare keeps on running and does not rest and does not stop. He keeps going as fast as he can until he reaches the bank of the river. And the finishing line is on the other side of this wide river. And the hare cannot find a way to get across the river. And so he sits there wondering what to do. And meanwhile, the tortoise comes along. He gets into the river. He swims across. And he finishes the race. And the moral of this story, this portion of the story, is that first, each one of us has to identify our individual strength, our core competency. And then we can change the situation to suit our strength. In a community setting, if your individual strength is in working with and talking to and discussing with people, then go and serve your community by volunteering to go and talk with others, by spreading the message of Islam, by representing Islam, by extending awareness of what our Ahlul Bayt and Ma'sumin, salawatullahi wa salamu alayhi, have taught and have given to us as those gems of knowledge. If your strength is in organization and planning, then go ahead and volunteer to plan events, organize food drives, organize charity events. Do something that will help your community. Find out what your individual strength is, and then use it to the best way that you possibly can. But the story still isn't finished. So the hare and the tortoise, by now, they have run so many races together, they've developed a kind of friendship between themselves. And they did some thinking together now. And both of them realized that the last race that they ran could have been done even better. And so they decided to run the same race again. But this time, they were going to do it as a team. They were going to do it together. And so they started off, and this time the hare carried the tortoise on his back, and he ran all the way to the bank of the river. Then the tortoise put the hare on his back, and he swam across the river. And then again, the hare put the tortoise on his back, and ran as fast as he could to the finish line, and they reached the finish line together. And guess what? This time, both of them finished in record time, the fastest that they had ever done before. And this time, they both felt a greater sense of satisfaction than they ever had felt earlier. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. And the moral of this is that it's good to be individually talented. It's good for each one of us to have our strengths and to identify our strengths. But unless all of us together work together as a community and harness each other's strength, the community is not going to reach the level that it should be at. It's not going to reach, it's going to perform below expectations and below par, because all of us are not harnessing our individual strengths and using it together for the collective good of the community. This is where we all need to strive towards, to find our strengths, to pull them together, to work in togetherness with our Muslim community, and make sure that we reach the furthest that we can and reach the closest that we can in the eyes of Allah subhanahu wa ta'ala. And the tragedy of Karbala is a great example
of how people with great individual strengths came together and defeated the evil that was against them by working together. You know, you look around the battlefield of Karbala and you see so many great individual personalities and the strength that each one of them brought. You see the bravery of Abu al-Fadl al-Abbas. You see the piety of Hussein ibn Ali. You see the innocence of Sakina. You see the sincerity of Ali al-Akbar. You see the decision-making of Hur. You see the loyalty of Muslim and Habib. You see the patience of Sajjad. You see the eloquence of Zainab alayhi salam. All of these integral components in defeating Yazid and the army of Yazid, and in keeping the light of the true Islam burning with only a small number of family and companions. It is narrated that at the time of Dhuhr, on the day of Ashura, a man by the name of Abu Thumama, who was in the army of Imam al-Hussein, salawatullahi wa salamu alayhi, he looked at the sun and he saw that it was already afternoon. And so he said to Imam al-Hussein, he said, "May I be sacrificed for you? I see that these people have advanced towards you. No, by Allah, you will not be killed before I die defending you. And I would love to return to Allah, having performed the prayers whose time has now approached." And Imam al-Hussein raises his head to the heavens and he says to Abu Thumama that, "Oh Abu Thumama, you have remembered the prayers. May Allah count you amongst the Musallin, amongst those who uphold the prayers and who remember Him often. Yes, this is the beginning of the time of the Salat. Ask them to leave us alone so that we can perform our Salat." At this point, a man from the enemy, from the army of Ubaydullah ibn Ziyad by the name of Al-Hasin, who heard the Imam say these words, he comments to the Imam and he said, "Do you think that your prayer is going to be accepted? Do you think that your prayer is going to be accepted?" And Habib ibn Madahir, that loyal companion of Imam al-Hussein, that beloved friend of Imam al-Hussein, is there, and he hears what Hasin is telling to his Imam, to his Mawla, and he responds to Hasin and he says to him, "Do you claim that the prayers of the family of Rasulullah are not accepted, but that your prayers are going to be accepted?" Hasin hears this and he charges towards Habib ibn Madahir, and Habib slaps the face of the horse of Al-Hasin, causing the horse to leap up and to throw Al-Hasin onto the ground. And his men rush to come and save him and rescue him. Habib, despite his advanced age, fights them valiantly, in some narrations killing as many as 62 men. A man by the name of Badil ibn Sarim attacks him and hits Habib with his sword. And another man from the tribe of Tamim also hits him with his spear, with his lance, and Habib now falls onto the ground. As he attempts to stand up again, another man again hits him with his sword and causing him to fall again. And then this man from Tamim gets down from his horse and severs the head of Habib ibn Madahir. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Ala la'natullahi ala al-qawmi al-zalimin. Wa saya'lamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. Wal 'aqibatu lil muttaqin. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to allow all of our embers of coal to burn brightly in the fire of faith and iman and taqwa and yaqeen. May Allah subhanahu wa ta'ala enable us to achieve unity within our families, within our communities, within our ummah. May He strengthen us through our unity and through our common goal, the goal of worshipping Him and getting closer to Allah subhanahu wa ta'ala. And in doing so, may He guide us always on the right path, the path of those whom you have blessed, not of those whom you are angry with, nor of those who have gone astray. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala al-nabi. Ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. إنا لله وإنا إليه راجعون. السلام عليك
يا وارث آدم صفوة الله. السلام عليك يا وارث نوح نبي الله. السلام عليك يا وارث إبراهيم خليل الله. السلام عليك يا وارث موسى كليم الله. السلام عليك يا وارث عيسى روح الله. السلام عليك يا وارث محمد حبيب الله. السلام عليك يا وارث علي أمير المؤمنين ولي الله. السلام عليك يا ابن محمد المصطفى. السلام عليك يا ابن علي المرتضى. السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء. السلام عليك يا ابن خديجة الكبرى. السلام عليك يا ثار الله وابن ثار والوتر الموتور. أشهد أنك قد أقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونحيت عن المنكر وأطعت الله ورسوله حتى أتاك اليقين. فلعن الله أمة قتلتك، ولعن الله أمة ظلمتك، ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به. يا مولاي يا أبا عبد الله، أشهد أنك كنت نورا في الأسلاب الشامخة والأرحام المطهرة، لم تنجسك الجاهلية بأنجاسها، ولم تلبسك من متهمات ثيابها. وأشهد أنك من داعم الدين وأركان المؤمنين. وأشهد أنك الإمام البر التقي الرضي الزكي الهادي المهدي. وأشهد أن الأئمة من ولدك كلمة التقوى وأعلام الهدى والأروة الوثقى والحجة على أهل الدنيا. وأشهد الله وملائكته وأنبياءه ورسله أني بكم مؤمن وبإيابكم موقن بشرائع ديني وخواطيم عملي. وقلبي لقلبكم سلم وأمري لأمركم متبع. صلوات الله عليكم وعلى أرواحكم وعلى أجسادكم وعلى أجسامكم وعلى شاهدكم وعلى غائبكم وعلى ظاهركم وعلى باطنكم. السلام عليك يا ابن رسول الله. السلام عليك يا ابن نبي الله. السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين. السلام عليك يا ابن الحسين الشهيد. السلام عليك أيها الشهيد وابن الشهيد. السلام عليك أيها المظلوم وابن المظلوم. لعن الله أمة قتلتك، ولعن الله أمة ظلمتك، ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به. السلام عليكم يا أولياء الله وأحباءه. السلام عليكم يا أصفياء الله وأوداءه. السلام عليكم يا أنصار دين الله. السلام عليكم يا أنصار رسول الله. السلام عليكم يا أنصار أمير المؤمنين. السلام عليكم يا أنصار فاطمة سيدة نساء العالمين. السلام عليكم يا أنصار أبي محمد الحسن بن علي الولي الناصح. السلام عليكم يا أنصار أبي عبد الله. بأبي أنتم وأمي طبتم وطابت الأرض التي فيها دفنتم وفزتم فوزا عظيما. فيا ليتني كنت معك فأفوز معك. السلام عليك يا ابن رسول الله.
السلام عليك يا أبا الفضل العباس ابن أمير المؤمنين. السلام عليك يا ابن سيد الوصيين. السلام عليك يا ابن أول القوم إسلاما وأقدمهم إيمانا وأقومهم بدين الله وأحوطهم على الإسلام. أشهد لك أن نصحت لله وللرسول ولأخيك فنعم الأخ المواسي. فلعن الله أمة قتلتك، ولعن الله أمة ظلمتك، ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام عليكم أئمة المسلمين علي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي والحجة القائم المهدي. السلام عليك يا مولاي يا صاحب الزمان. الأمان يا خليفة الرحمن، الأمان يا شريك القرآن، الأمان يا كعبة الإيمان، الأمان يا إمامنا وإمام الإنس والجان، ورحمة الله وبركاته. تحفة زيارة. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل الساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتئه فيها طويلا.